Mamadou Saliou Diallo innde nden, Cellou Dalein Jamila Yaali ko. Donc ɓe walliti lan donc 3 mois si jon galleejo woni e nder suudu. Donc wara e ɗum ɗon. Lebbi 3 on ni jooni, e junngo ngon fuɗɗike hayfude, kono ɗi kolli ɗo nayi lannaali sellude. Parce que hay mi waawataa ƴawnde buuɗi ka jiifa an ni, mi waawataa kontude ni buuɗi. Ngo junngo ɗo fof ko ndu ɗo ɗum woni e gollude, ɗii ɗo nayi alaa e gollude. Donc haray miɗo e jam, mi weltanike jamaa on, miɗo weltanii fof, haray miɗo e jam no hayfude. Ok, ko laɓi ɓe barminiri on ka ko ciseau? Ko laɓi. Non, ɓe nayo? Ah, ɓe nayo. Ok. Ko oto won joginoɗo ka ko Hari ko oto, moto trois pneus, moto tricycle on mi jogii. Donc ko ɗum ɗon ɓe attaque. Donc ɓay non ɓe noddi lan innde an nden si mi ralentisse. Donc mi ralentisse tun ɓe signi. Parce que min lan sikka hari ko yowɓe dogugol sport, ko yo mi nattor ɓe ka suudu. Kono tawi jaka ɓe sakkino, parce que no ɓe kilasornoo ɓe nayo non, mi waawataa yowde sinaa mi rewa e hoore maɓɓe. Donc ɓe ar ɓe dari yeeso an ɓe nayo tun, mi ralentisse tun, ɓe noddi innde an nden, taw mi hulaali jooni, ɓe noddi lan innde an ndi, ɓaara yimɓe ɓen no anndi lan, min mi anndaa ɓe. Donc mi ralentisse tun ɓe ni. E ɗum tawi ko 19h45, 19h45. Hari jemmi ni seeɗa, e kontete geeƴe, 19h45. Donc anndi ay geeƴe ko e 20h juulete. E yimɓe ɓen hari no feƴƴude woni? Yimɓe ɓen otooje ɗen no circulde, no feƴƴude, donc fof no maapi, donc kono anndi si bandi attaque goɗɗo, ɓe a suusata. Parce que yawa yewde ara ɓe felle an faabi ɗon ɓe accita e nanga ɗon. Donc jama on haray weltaaki, kono gooto suusata. Ɓay ɓe yehi tigi on vraiment jama on tambitino la walliti la ko mi faala o ɓe waɗani. Ni o humpitaaki fen fen mum ko homɓe waɗi non? E fayda ka meɗen ɗo, si bandi nangi ma, hay sa ɗaɓɓitaali, hay sa ɓantaaki ndaarɗaa ɓe, hay ɓe anndita ko a anndi ko homɓe ɗum ɗon haray ɓay e yen anndi no woniri ɗum ɗon haray min mi humpaaka ko homɓe. On portaali kadi plainte? Mi portaali plainte, mi humpaaka ko homɓe. Ok, ko honno faala ɗon yewtude e yimɓe ɓen hannde, ko honno marɗon ko toroɗon e Non, non, haray ko min mi weltanike jamaa on ko tambitii lan ko, ko tambitiiɓe lan ɓe fof, vraiment, e ɓe feeri noddi, e yewɓe ndaarimmi, donc haray la weltani fof, haray. Haray docteur ɓe ko honno wi'i on e fii junngo ngon, hiɗon tanƴini kolli ɗin ɗi waawoyay, e si ɓurii ɗo seeɗa ka ko honno, parce que ɗo e no hollirɗon non, haray on accii waawde ɗi huutorde nii, nii, nii. Donc haray docteur ɓe ɓe wi'i yo mi accu haa barme on sella nder, parce que barme on nder on sellaali taw. Donc ɓaawo on selli, o selli nder on no gasa, ɗuman, parce que hay kadi fontotaako. Ko e nder o mois ɗo on, il faut ay fontaade, hay waawataa fontaade, hay no waɗi nii. Donc jooni fontike, kolli ɗi mi waawi ɗi fontude, jooni ko lutti ko servugol ƴiiƴan ɗan e majji, tawata ɗi wonirani wonirno. Kono docteur Diamo wi'i lan si barme on selli nder no gasa, e hay si wontaali no wonirno non, kono hay fay buy. Jaaraama.